Let me know. Bu tene dúvida? Let me know. Let me know. Su tene dúvida. Tranka na kaza. Olá, família. Qual é agora? Stranguinho. Baralho. Não, baralho não. Baralho acabou que tá falando. Não, outro lado, outro lado. Respeito, homem, respeito. Respeito, respeito. Tranka pula aí, respeito. Mais respeito, como, poxa. E a pessoa não sabe, pode saber hoje com quem é MC Tranka Fulha. Outro lado. Mano, é um feliz eh, momento estar com você sempre. Claro, sempre. Ah, desde o início, um acompanha o, o percurso e eu sabia muito chegar num nível alto. Será que eu vou naquele nível ou não sabia bem? Não, não, ainda não está naquele nível. Não está? Não, ainda não está. Não sabe manter mais de ideia ainda, você entende? Yeah. Nunca que eu pude falar, mas eu estou, vou parar trabalho, mas eu estou, eu estou. Tem que trabalhar, sempre a luta. Cristiano Ronaldo, tem essa juga, não? Yeah. Então, portanto, tranca na vida ainda está mais jovem, tem que lutar muito ainda. Tem muito de ainda para se viver, você entende? Yeah. Ainda não estou pensando no processo. Ainda Então. não está no processo, né? Processos de, de querer. Para, de, a luta continua. Yeah. Ora, se é para trás, com os executores. É, então é muito vitórias, então é muito, muitas coisas agora, você entende? Yeah. Graças a Deus ainda não sei ali coisas que estão na luta ainda, você entende? A luta continua, nunca cada só benção, só benção, só benção, só chuva de bênçãos. Yeah. Duro, velho. Bom, pessoal, antes de continuar, eu quero dar um agradecimento para nossos patrocinadores. Começa com Brabo Produções, que se uh, promove e que se apoia essa edição. Uh, não te agradece. E por trás de tudo isso que nós toda está Brabo Produções na produção de tudo isso. Também está a fazer videoclipe, está a fazer cobertura de eventos. Nós entra em contato. Por agora, nós podemos falar direto, nós te ponhamos em contato com esse produtora Bravo Produções, coisas baralho. Nós ali com tranca e quem que traz a tranca hoje é Minha mano, Dani Varela, Dani Varela, que trouxe tranca na vida ali, graças Dani a Deus. Rente. ah, é uma empresa que está fazendo aluguer de carro, carro de vários modelos, vários estilos. Se você quer estar buzz off dentro do capital ou na Tarrafal, não sei quem que você contacta. Eh, Dani Rent, Irmandade, ah, claro. nós entra em contato e nós fica ligado também. Sempre está trazendo novos carros, novos modelos para nós estar buzz off e passear na segurança. Através do número de swag que é 981 33 81, também Play 930 99 39. Ou então, você que está no estrangeiro, que você pensa bem, passa uma férias e você antecipa para ter um conforto com o carro direto, entra em contato através de WhatsApp, número é 774 606 40 68. Claro. Então, Top, aquele foi o top, momento top, de top, publicidade no Foca na Tranca Claro, Folha. claro, claro, claro. Mano, qual é agora? Você não sabe alugar um carro na praia, pô, isso é coisa muito bonito. yeah, yeah. Isso é nice. Yeah, isso é nice, isso é nice, graças a Deus. Tranca, ah, para quem que quer com show. Imagina alguém que é já não gosta de com show. Quem tá vira, mas nosso público quer com show. Mas imagina se também um que para o primeiro momento se tô Yeah. se tô jogo. Tô Mo ali. mo que buta contar quem que é tranca. É, Então, quando só de forma de hoje, eu um tranca folha, um artista fastento. Só de hoje, então, é claro, mas na meu estilo que não meu artista fudido que sei. Ele é tão de longe, que se você não brincar. Tranca folha só vou, eu tô falando que ele é alguma coisa. Yeah. Na minha estilo, na minha marca, na minha outro lado, tranca, na outro estilo, entende? Outra postura, então é, tá falando que ele é artista. Acima que estrangeiros que tá chegando a mim, ok, um branco, vem, ele tá falando, boi, cozer. Se me encontra com dois brancos lá, sucupia, já para carro, põe isso para mim, para carro, quando vem, ele falou assim, ah, boi, cozer. Ele falou assim, ah, ele tá passando alguma coisa. Foi meu artista, não chega a mostrar. Ele falou, me mostrar, se, se meu artista me tinha mostrado, por exemplo, no YouTube, tó, tó, tó. Eu cheguei, eu, hum, até falei assim, eu falei assim, não, pois sou MC, botou, eu cheguei, pois sou MC, eu fui ter, parece, tranca folha. Eu falei, aquele é um homem, turista, tó, não foi foto, não foi foto, tó. Chega a mostrar, estranho, sigue, vamos morte, para morte, tô nem estilo, mas minha, Deus, mas meu artista, eu tô no estilo de postura de tranca, outro lado tranca. É outro lado tranca, é outro tranca. Você entende? Aquele tranca que está um mês igual, outro tranca, com mais maturidade. Yeah. Você entende? E aquele aí. ó. Então você até fica internacional. E aí, um tranca, porque que você pensa em ser um artista mais internacional, um artista de postura, um artista que tem mais e tipo, mais e, como que se fala? Tipo, ku más responsabilidade. Yeah. Más maturidade. Más maturidade, yeah. Um yeah. Outro lado tranca, outro estilo tranca. Tá pa odja na, na elevação de último trabalho, em termos de composição, videoclipe, yeah. uh, houve uma evolução incrível. Não se fala de tema respeito, pessoal. Respeito, sim. Já está uh, roda, tá? E ainda que tem uma semana que sai, mas já ultrapassa 100 mil sim, na, um dia, na YouTube. 24 horas no pai, 100 mil. Qual é que é segredo? Ou então, qual é que é segredo já agora para conseguir? Não, cara, acho que é segredo, é o segredo é que ele faz que os grandes marketing, mas é do respeito. Assim, marketing e também trabalho, sabe, trabalho com o povo e sabe o que o povo quer por trazer, aquele bom alimento para o povo. Yeah. Yeah, aquele é que é trabalho. Então, uma puxa teu na marketing para aquele Puxa trabalho. teu na marketing, a puxa também na minha cabeça, assim, puxa mais de mim também, bom, olha, dizer, gosto que tinha aquela empresa que, que tinha DNA para a produção, graças a Deus, esse que apoia, tinha um nisso ali, mas gosto, sabe só, tem que ter, continua a continuidade de aquele que, pô, não tinha empresa, já tá, mas gosto, sabe só, tem que ter, sabe, tem que ter ser outro lado, tranca, ou duas tranca, ou cinco, ou dez tranca, tem que ter aquele tranca que tinha empresa, que também que está trabalhando para mim, os estudantes yeah. trabalham junto comigo, trabalham junto. Mas agora assim, tem que ser um tranca responsável, um tranca que o único tô olhando, tô olhando, mas mas outro lado tranca que sou de nome, mesmo de maturidade, mesmo de pensamentos, mesmo de de atitudes. Yeah. Então, é outro lado tranca. Vida mudou, mudou risco então. Yeah. Vira de outra forma, agora se corresponde dentro do respeito, assim. Yeah. Uh, a par desse, desse, desse marketing que faz, está suscita tchau polêmica na rede social. Yeah. E nunca sei como tem lidar com isso, se para boi tudo tranquilo ou não, não, também... tipo, gente, tipo, marketing que não fazem, tipo, não tinha música respeito, sempre está música respeito pronto, né? Yeah. Música respeito sempre está pronto. Mas um setor já algum modelos que entrava naquele naquele música que combinava com com respeito. Yeah. Mas entende? Você tá pensando em algum modelo que que lá bem chega de pensa na avião que sabe, bem pensa na Vanessa, não. Vanessa como tinha com preu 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 sempre está falando não e tropa, mas sempre tinha aquele coisa junto, aquele assim, aquele aquele problema, aquelas coisas assim. Falou, não tá chama Vanessa, terá o sai porque eu respeito, entende? Mete o respeito, mete de Vanessa na na cenas e e deixou polêmica pô, não fosse um foto logo. Você tem quem eu tá fazendo ele, tá jovem, ele da buia, marketing, muito firme, tchau. Você vai entrar no meio, atrapalhar um coisa, nunca se põe, não sei para onde que também um coisa explode. Você tem coisa explode, já. Atrapalha, tudo coisa atrapalha, coisa explode. Coisa explode, mas nunca sabia se tá explodindo assim, não. Já explode, coisa se arrebenta do outro lado, tranca, respeito para tudo do lado. Você entende? E você consegue ter benefício disso tudo? É, mo da tra. Eu acho, eu acho, eu acho que eu não gosto cachocho, curo. Isso eu, se cachocho se te entra, mas nem exata, exata por fim na internet que usa te entra. Não conta esquecer. A mim só não for cachocho, é só te discute. A mim só te fazer mania está discute. Eu bate discute. Eu discute mais para mim. Cada vez que eu discute, saco tente. Cachocho só tem entra, mas ainda não. Coisa só tente, só te discute. Estou a assistir, show só Eu me também. tranca que só tem de saco e eu só digo, só com papel. Chamaram não que para. Não, então. chamar caça para, graças a Deus, eu não chamar ali. Caça para, em verdade, ser dito. Na hora de fazer chamada, chamar era chamado. Não fica no silêncio, meu quarto. Então, de ali para frente, então também tem e, e tranca na show eventos. Ou, É, graças a Deus, e eu sabia onde no show eventos, eu sabia onde um tranca, mais responsabilidade, mais responsa, os tranca de outro estilo, um tranca com a mesma notoriedade, para mostrar um tranca fudido, um tranca de street, que é que o Flop faz, que alguém se faz, é muito sonho, sabe puto, sabe puto, que aquele que tinha aquela responsabilidade, mas eu acho um tranca que sabe o que quer, um tranca com mais maturidade, um tranca de negócio, um tranca de responsabilidade. Eu gosto de maturidade, ser mais grande também, tinha outra maturidade e tem também minhas coisas para trás, pedir às pessoas também que depois alguns vi e que ele nos já tá um tranca, bora. Sim. Ah, ontem foi dia 14, mas na véspera de dia 14, uma outra arma chora, tá rico, situação de Budama, que Não, você tá sim, tendo sim. chamar. É, tipo, eles entram no problema, eles põem na pô, eles vão rabir um coisa, outro fone, eles vão entrar na vida pessoal, você entende? Yeah. Por isso que eles amam Miriam, e vai rabir a coisas, porque de certa forma, que sabendo, mas mim faz trabalho com o Vanessa, com o nosso contrato funcionário, ele é ser profissional, comigo ser profissional com ele, você entende? Deixa saber meu marketing que não se está fazendo, você entende? Não botam foto, esse eu não sabia, mas também começar a fazer muito papai, pá, muito ladra, tio, fica tá ladrando na coisa, brrr, você vai bem entra, meio ladrade. Kuza lagadji, kuza tudu fika tudu lagadjidu, ben entra na vida pesoal, bu ntende? Kel-la go ki N ka kre, bu ntende? Kel pena la, ma kuza dja sta, grasas a Deus, dja N fala ku patroa i patroa tanbe sperta pa mi fala ku el antis, dja sta tudu resolvedu na nha vida pesoal. Ma pa mi la so ki nhos ten ki ta sabe un kuza, nhos ka pode ben djunta-m vida pesoal ku vida di redi sosial. Ya, dos kuza diferenti pa mi, bu ntende? Kuza dja sta tudu resolvedu, grasas a Deus, nton gosi. Nhos ba ta kurti ruspetu. Si nhos bai ku ruspetu, kuza é ruspetu, nu ten ki ta ruspeta, ok? Nu ruspeta nos kunpanheru, nu ruspeta nos família, nu ruspeta. Pamodi gosi no gosi é família i asi, ka ten kes finjimentus di amizadis falsu, ok? Kel-la N ka kre más pa mi. Ya. Sima na CV tanbe N fala ki N sta da gosi li, na CV 90 pur sentu di artista, na CV 90 pur sentu di artista ka ta poi artista. Nu ben disi verdadi ki N sta ben fla. Mi gosi N ka kre kes finjimentu la mas. Amizadis i i amizadis ka ten mas. Bu ntende? Mi N odja ma 90 pur sentu di artista ka ta poi artista na se vida. Bu ntende? Gosi bu ta lansa un son es ka ta partilha. Ma oki es tene ses son es ta manda-u pa partilha. Abo kili dja ka amizadi nha tropa. Abo amizadi nhos ten ki ta ser amizadi bu ta kre odja N ta pa frenti pa ba pa frenti djuntu ku mi pa nu i djuntu. No pa bu ba pa frenti bo so pa xa-m pa tras. Li un dos dia pa ben na nkoxi ku Sindi? Pur isu kila N ka kre mas kuza di artista pa nhos manda nada ki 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 é sema ka ta partilha di meu ko mandan di bo o no si sema ka ta bu ka ta djudan ko ben ntrapadjan fika la N ta fika li fika na di bo N ta fika na di meu mi ka ten nada aver ku kes asi bu ntende? Ya kada kenha fika na di sel mi sta na nha prusesu otu ladu tranka otu ladu tranka é otu tranka é ka kel tranka ki nhos konxe ki nhos ta tenta so purki nhos ta aproveita so di el no gosi otu tranka ku mas maturidadi ki mi N odja kel finjimentus la N ka kre kes amigus falsu mas na bera ya. Ya, atxegus di família, di amigus falsu, N ka kre mas. Ago na tema ruspetu fla, N abri porta pa nhos kamba. Nton, N abri porta pa kambadus, es kamba, kamba pa ruspeta. Sin, abo gosi ten un kazu no, ten un kazu, ami é sima na kadia, gosi dja ben kadia primeru na sela ki ki txiga ki ta manda. Na sela di kadia ki ki konxigi asi, prusesu di kadia asi, mi si N entra sela primeru, N ka sta dexau pa N entra di pa tras, pa N toma nha koxon, pa N toma nha kumida, pa kume, bo sopa ka da nada, bo keli ki brinkadeira. Ago, su ben ku ruspetu, pur isu ta fla-u, su ben ku ruspetu, nu ta kume mi ku bo, nu ta dividi kama na meiu. Ago, sen bo N toma tudu pa N fika ago, nton N ta odja otu ta kume, N ta fika li sin. Nau, otu ladu tranka, pur isu ta fla, otu ladu tranka ku ruspetu, pa ruspeta, bu ta entra li ma bu ta entra na sela djuntu ku mi, nu ta kume djuntu, si nu ta subi, nu ta subi djuntu, si nu ta kai, nu ta kai djuntu. E kili ki otu ladu tranka, i senpri ruspetu nes senas. Ntende? Otu ladu tranka, mi so ka ten ben sosiamentus ku kuza di finjimentu, N ka kre nha bera mas finjimentus, N kre algen ku mas maturidadi. Algen ki N sabe ma kre pa nu bai djuntu, algen ki sabe ma pa N djuda-u pa djuda-m, pa nu bai djuntu. Ka algen finjimentus, pa mi so aproveita di mi, kel-la N ka kre más, aproveitason N ka kre más, so finjimentus, ya. Elevason. Elevasons di vida, ya, pa N oi dipôs di paredi, pa gosi un tranka ki sabe kuzê ki kre, un tranka mésmu, otu ladu tranka, un tranka ku más maturidadi, bu ntende? Ómi más asi, bu ntende? Ki sabe undi ki N kre txiga. Internacional. Surgi un áudio undi ki bu ta arma xatia ku prego prego sobri si próximo tema. No, as tanta kuza si. Prego prego dja panha un dor ki ka sa. Bu ntende? Ami N uza nha projetus dentu lei. Bu ntende? Ami N odja kuza dentu lei. Ago preguinhos ta ben, ami N ka ten, ami N ka ten siumi, N ka ten nada ki é verdadi, bu ntende? É kuza dja duel, dja duel kili kila kuza dja duel, dja dja duel na korason, dja panha kuza dja gosta di Vanessa, stasionadu ku munti paranoia, dja ben ta mandal ódiu na segredu, kili kila mi ku el na privadu, pamodi es sa ta pun nha vós na sen, bu ntende? Ago ke klama kila é krimi, na ki ku el na stória Kau Verdi bu ta panha imajen sen autorizason, Bu ka autorizal? N ka autorizal kila kuro. Kel-li é kuza ki ta tribunal dja N fala ku el dja fla ma el ta tra ma el ten ki tra pamodi kel-la el sta faze mal el sta faze mal bu ka pode uza imajen di un artista vós di un artista na bu sénas na bu múzika pelu ménus bu sen autorizason kel-li bu ta kadia diretu ku ntende bu ta kadia diretu kel-li bu sta faze mal bu ka pode uza nha vós nen kuza bu pode faze tudu kel ki bu pode faze ma bu ka pode panha nha vós pa uza na bu múzika ô nha fotu pa uza na bu múzika kel-la bu sta fadja sen autorizason. Klaru ma kel ami kuza ki ta roka di rixu. Ka di bu ta dimizi dinheru sima lixu gudu. Ou po kre xeu ta rikisimu mes. Eh, ami am foi. Bom, deixa eu, ami próprio ti gana pa pode dar dinheiro mo pai. Mi ka autorização. Dinheiro tem, ami próprio sa mes, sa mes. Nda ka inti cachola. Parou. Último show ki bu da ki nu kumpanha foi na França. Um di kes último ki bu da la pa Paris, na Santa Amaro. Yeah. Mo ki bai? Graças a Deus foi top, foi top e no rap, no caba com o show, no fazer nos entradas, mesmo o outro lado tranca. Tipo, sempre mi só, ma mi só, ma consegui fazer minhas entradas, prepara. Graças a Deus eu não tinha Wilson, um abraço lá para o Wilson. Ya, nha irmandade que tá na Paris. Wilson ajuda-me a comprar aqueles e e coisa, aquela coisa de entrar, Batman, não fazer entrada de Batman na Paris, na onde que no Santa Amaro na Paris. Yeah. Ya, graças Pessoas a Deus, Nelson Cristo também, um abraço lá, um power lá, meu irmão. Pessoal curte de show, go? Yeah, isso curte e show, e show foi top. Me deu nha show, acaba com nha show, encara nha show, me fica nha maleta, nha entro hotel. Foi a primeira vez que bu encontra com o Phil G, Rosto Rosto, nós tem alguns Não, beef. não, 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 não. Na- Tem na- se pai lá, ni se pai que tá sendo ele bem no contra da praia também. Ah, isso Eu ainda na não praia. gostei antes. Yeah. Yeah. Por acaso, é, falaram bem da bom show lá. nós dois. Não, minha show era isso ali. Quem queria mais bom show? Go? A minha, a o Xuxana, eu tava usando o Cristiano Ronaldo com o Messi, que que tá falou. Mas por onde Cristiano Ronaldo, se ele o Messi, que é uma bom, ele foi ganho. Ele falou assim, tipo, tipo, de vez, de pergunta, o que ele para mim que te responde não. Yeah. A vou conseguir também para vos entrares na palco de forma tipo em comum, que é único. Eu vou evitar não entra de caixão. Eu disse lá de riba, tipo Lá de Calheta. pomba, águia, ok? Eu bem de lá de mar. A vou eu vai fazer entrar assim estrandoso. Para aquele que foi o maior momento, o maior entrar, desde que você está a ser artista. Não, dá chama, tipo, para mim, para mim é a minha opção pessoal, entendeu? Que tem nada a ver com aquele que público, se público tem, público te gosta daquele que ele crê. Yeah. E vou te gosta de aquele que eu creio, entendeu? Mas para mim quem acha fazer mais rebuliço, mais trilho, foi aquele caixão, entendeu? Aquele caixão na Portugal que quem começa da base na chão Tasmaia, ya, puro coisa de choro. Tasmaia? Ui, ui, ya, de socorro, fecharam luz, entra na cara, na na cara o funeral, curou. Carro Então, desde o início era uma encenação já, é que só aquele caixão que. Não, é que só que caixão, me na carro funeral, me tem 3 dias que tá dormindo, curu. Tá pensa só com uma caixão, só tá ficha, curu. Sim, mano, aquela entrada ela foi uma entrada mas com ação psicólogo, com muita coisa, curu. Mente que tá dormindo, não sabe o que você tá passa para trás, curu. Yeah. E tinha o sofrimento, já. Usa com medo para caixão que ficha, se ficha de um mês que cabra, não sei, coisa mano. Choro pariu a minha menina do caixão com chamar a cabeça, sou sou choro, ui, tranquilo, ui, ui. Sim. O mundo, ui, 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 ui. Rebuliço, choro, coisa. Alguém se pensa já mora, a mim pensa já mora. A mim não tá levanta assim, pá, levanta espantado. Quando que ele tira assim, vum, levanta espantado, um mundo na minha frente, assim, você nem, uma mensa daí, culo. É uma entrada mesmo, é que a chica faz, é coisa muito de filme, assim. Entendeu? Yeah. Pô, se não tá falando, se não se ganhos próprio, tipo, não tem um marketing que ganhos e brancos com chame mundo fora, mas assim, que ele lá, e traz trilho mundial. Você traz trilho mundial naquela entrada, guru. Yeah. Entendeu? Por acaso foi uma entrada que E, eu entrada o público espanta, que Sim, se entrada, esperava. então, eu, o público se esperava aquela entrada, não. E que ele- acho que na Santiago, que o bem dentro de mar. Foi na Santiago, né? Não, Marcia, vendendo no mar. Mas aquele fala que acorda tudo direito. Não, você acorda para morrer, esse vai comigo, esse vai comigo, eu estando, estando, rapaz, eu fui na palco, eu falei, gosto de ver, 4 horas madrugada, minha vez que eu saí no palco, entendeu? Minha vez dentro do palco, para poder entrar mar, para minha vez. A minha eu entrar mar, 4 horas madrugada, mar, frio, gelo, que ele quer, a minha fala para entrar mar, tinha entrar mar, só tá espera para baixo, para dentro do palco, só tá papagaia, tá papagaia, me dentro do fruto, bom faixa, rapaz, dizem, minha filha, rapaz, só faixa. Rapaz, tá papia. Tá ficando dentro do meio palco, tá papia, tem mais de meia hora pra gente chamar na palco, me tô gelo. Não sei, vou folhar, não faz, está na brincadeira comigo, não está na troça, nada, não está na... Não começa a chatear coisas, tanto, rapaz, chama, chama, mango, nunca curto, os meninos, vai comigo na entrar. Não faz grupo para som, aí foi mamãe entrar mais dentro do gelo, e não está em um ar, tchau. Vou experiente rápido, não sei palco, por meia, mais de meia hora, uma casa vai febre, entendeu? Vai febre aquele dia, Vai então. febre, sabe? Não é febre, não entrar. Vou entrar tem que ser profissionalismo. Vou nunca combina tudo com os que não está fazendo, entendeu? Vou eu falo, mas entrar marca, quer dizer que vou ter que se pagar, vou chamar. Vou só ter mais meia hora, tá pep, tá pep, no microfone, tá for, vou chamar. Vou me mais entrar mais, vou para que eu falo, bem entrar mais, se você mostrar linguagem. Vou ter que estar falando no momento certo. Eu vai entrar mais, mas experiente, vou mas rapaz, massa frio, 4 horas, madrugada, não pode entrar na mar frio. Entendeu? Mas vou tinha que Vou- entrar Vou mar- dizer que artista tá sofre para fazer, fazer, fã feliz. Yeah. Que lá, olha, você tem um lado também é furido. O artista tá fazendo de tudo, tá luta. Mas às vezes estou só quer vitória, mas não tem que luta para trás. O artista é que faz, que vira, o artista é que faz, não. Você tem que ter luta com fãs, luta com muitas cenas na vida, é que faz. Ma e luta kontinua. Nu, nu, nada vitória, nun vitória ka ta ben sen luta. Kal ki Ka foi, ten vitória sen luta, não. kal ki foi pior eh, sakrifisiu ki bu pasa na bu perkursu? Pior sakrifisiu. Yeah. Pior sakrifisiu, mano. O pior momento como, como Não, pior momento, aquele momento que estava aqui, estava só no rodeado de fingimentos. Aquele aqui é o pior momento. Pior momento que passa aquele tempo que ainda na música. Pô, me lança 9 me nunca lança um som que é besteira, era assim, se lança, assim. Lança 9 depois que naquele tempo, não é muito rodeado, não, tipo, naquele tempo para mim, assim, não é muito fingimentos que te, te, te tenta e tipo humilha, tipo que, que te liga, que te acusa, você entende? Não tinha, não é claro, tem momentos que a gente chega aqui e a gente tem só. Lá que foi que apoia o momento. A gente manda mim só na batalha, você entende? Yeah. Meu mãe sabe, Rogério é amigo fácil, os amigos fáceis que estavam a mim. Quando diz hoje, mas naquele, naquele, naquele momento mais difícil, tudo afasta, coro. Meu mãe, olha, quem que é amigo, quem que é amigo. É por isso que gosta, você está do outro lado tranca. Pancava com isso, coro. Que ela, que ela gosta, que ela que tem mais, fingimentos que tem mais, e sócia com amigos falso não, e fingimentos também artista que tem mais. A mim me comi, coro. Me comi com minha família, gosto com minha, com minha mãe, com minha pai, para luta, para ter minhas cenas. Sem fingimentos, sim. Rapaz, sim, sou fingido, eu me dou socorro, guru. Socorro, tá com truque, que survira de, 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 de vivela, que aquela de paródia, aquela não crema, não. Gosto de objetivo, eu focar no objetivo, milhões, aquele que é ser bilionário, assim, barra. Bilionário. 9 Traca folha, bilionário. Internacional, artista internacional. Gosto que ele é quem é visão, visão internacional. motorista. Questão nacional, não, não, A você de, li- de, de, de Santiago agrava motorista la sal. Sim, não tenta fazer aquele vírus na sala, grava. Que ele é, é, é um investimento, né? Ah, bom, e, claro, foi um grande investimento, foi quase 400 conto de investimento naquele vídeo. Graças a Deus não tive alguns apoios, não, não tive alguns e... Patrocínio? Patrocínios, 400 conto. Coisa, assim, né, que é fácil, não, curo. Assim, por isso, eu falei, você que sabe de... Por isso que eu quebrar o preço de show, que tem que ter discutir show, mas que se respeita o trabalho da gente. Você entende? Eu gosto, eu, eu não tenho visto show, eu gosto, eu fico até xuxa com o trabalho da gente, tem que ter respeito no trabalho da gente, você entende, curo? Só que tem dinheiro, que eu chamo de gente para show, curo. Só que tem postura, só que tem, só que tem como aguenta bronca. O show tá fazendo, tá ganhando muito impacto. Tá ganhando 4 ou 5 dobro. Eu faço muito show que a gente ganha mais de 5 dobro, 7 dobro. Mas que está por nada. Então, portanto, aquele que é que chega, que chega, você entende? Comecei a discutir show. Porque, porque, então, tchau. Isso é assim, simples e prático. Isso que achei que ele ainda mandou e ainda mandou aquele proposta, aquele como aquele, aquele. Eh, Comecei a discutir. Isso que é tipo, tu que tem paz e que não chama. Assim. Tranca, a hora que vou direto que começa assim na música por primeiro tema até hoje, uh, mo que você avalia o percurso e mo que você fala antes, mo que estava e gosta, mo que está. Não, então é dois trancas diferentes, bro. Yeah. Não é duas agentes diferentes. Aquele, aquele tranca que sei que creu, aquele tranca de, de, de paródia, aquele tranca de ruta, aquele tranca de aquele que falaram da fazer, tranca, tranca de, de mulheradas, aquele tranca de, de, de padoura, aquele tranca de pinta papel. Mas aquela que tem, que eu acho que é um tranca diferente. É um tranca com responsabilidade, um tranca que sei que que crê, um tranca com mais respeito, que crê que quer jurar ser família, que quer ter uma vida melhor, que de um X tempo na vida de música, e sei, mas minha tem que canta, vovó era palco, vovó que sabe palco, tranca tem tem, tem aquele paixão também se tinha antes, tem que ser um tranca responsa, um tranca que que de um dois dias fama, dois dias cura, um dois dias te fama, amanhã me que te fama, você entende? Por isso tem que ter um tranca de responsabilidade, um tranca que sabe investe, você entende? Se não põe um ovo, ainda põe mais um para ali, para morrer, se quer base ele cai, ainda tem aquele outro que está sustentando, você entende? É um tranca de responsabilidade, com mais maturidade. Já. Tranca, tem alguma música que você faz e você você fala que você fazer, mas Não, que música, música, bro, deixa nós. Yeah. Que música, tudo música de meu Deus, você não brincadeira. Você está falando que tinha no, tem 9 hits. Nove hits, tem nove hits. 9, 9. Então nove hits, sim, nove hits. Você confirma aquela? Então confirma, então ninguém de casa tá confirma quem é que é verdadeiro, que tá contando mentira, tá confirma. Não tem remédio corno, não tem derma americano, dias mamamboa, dias rabida panela, dias tora pó, dias vibra homem, dias e mora um pássaro. Bom, Deus, credo. Rabida panela, tem lobos homem que tem 3 milhões. Tem muito isso aí, de meu 9 hits, encontra 9 hits. Para na minha tempo. Não tinha tempo, eu me que lança. Me lança no mistério. Você Meu é que esses vigiosos estão visto, tá falando mal de mim, tá tá fingindo amizade, tá coisa, você nem? Mi N odja ku N fla, ah, nton é si nton. Pur isu ki mi N otu ladu tranka. N pensa tudu kes kuza la, kes kuza la tudu, N fika ta studa, si N txeka Gapes ta faze mal, N txeka munti sénas ta faze mal, N txeka muntis kuza gro. Mi N odja tanbe finjimentus tanbe di artistas tanbe, mi N odja muntis kuza, amigus falsu, finjimentus di fãs. Úniku ki fika ku mi na kel momentu la foi so kriansas. Na momentus ki fika ku mi so kriansas, so anju di Kristu. Pamodi kriansa nunka ka finjin. N fika toa so kriansas, maioria es kriansas ta fai fotu ku mi, kuza ki imisiona-m. So kriansa, na fundu posu so kriansa ta fai fotu ku mi pamodi? Pamodi foi es ki foi nha verdaderus fan. Ya, foi kel-li ki N sta fala di korason. Foi kes kriansa ki foi nha verdaderus fan na fundu di posu. So kriansa ta fai fotu ku mi. Nun dia N ka ta ka ta txoma-m, nen ka ta ka kes amigus ki ta txoma-m mi ki fla ka ta txoma-m mas ku. N xinti na fundu di posu. N fla, Tranka, bu ten ki ta faze un, bu ten ki labanta pa faze un kuza pa bu vida, tropa. Pamodi N ta xinti na nha na dentu mi ma N ten monti di da. N fla si, poxa manu, bu ten monti di da manu, bu ben di zeru, nada bu ka tinha, bu luta, bu txiga la di riba, gosi bu ta dexa tudu ta bai en agu, en modu vou si, tudu kuza ta bai si. N fla, manu, tudu kriansa sta ku mi, es é verdaderu, i kriansa ta ben kria, ta ben ser nha maior fan. Presidenti, N ten komu supera isu, pur isu N fla otu ladu tranka. Ben otu tranka kuru. I oji tudu kuzas sta bai sertu i sta bai mas fertu inda. Pamodi sen ser un artista, i N sta kunfia na mi, sen ser un artista internasional nha tropa. Kunfiansa na mi i N sta pusta na mi, N ka meste di ningen pa pusta. Mi meste kes algen verdaderu, si kre ki kre patrusina, patrusina. Ma pusta, N ta pusta mi na nha kabesa. N ten komu pusta na nha kabesa. Ya, grasas a Dios, so fe na Jah. So bensu gosi, mano. E la, é nos. Bonito. Otu ladu tranka. Otu ladu tranka, nha mano. Partir di já. Kuzê ki sta la? Play. Kuzê ki sta dentu di otu ladu tranka? Otu ladu tranka sta muitus projetus. Kro. Úniku ka ta, tipo, ka ta, úniku ta atxa un ka ta odja tranka fulha la. Na kes vibe ku ta atxa un ka ta odja tranka fulha la. É la ku sta ben surpreende, ku sta ben odja-m la. Ya. Kes la ku sta ben odja-m ku. I, i, i alguns trabadju sta prontu na kes ku ta atxa ma ku ta odja-m la. Ku ta odja-m la. Ya. É nos. Tu konsigi revelar alguns? Tu konsigi revelar alguns asi? N ka ta konsigi fla-u i tipo, N ka ta konsigi fla-u ma ma é kuzas ki N ka kre fla inda pamodi bu sabe kual é, nu ten txeu invejozu, nu ten txeu algen ki ta kre ben asi, bu ta ntende? Ki sa sinti na bo, ki ta kre da-u tranku. Ta munti, ta kre da-u tranku. Pô nu sta num mundu fudidu, tropa. Nu sta num mundu di maldadi, di inveja. Algen gosta na redi sosial, es sta prontu pa es odja kuza ku sta faze, pa es tenta da-u pon. Yeah. Tranka, bo ki é un artista ki dja preokupa pa kauza sosial, nu ta lenbra na momentus ki pesoas sa ta sufreba en termus di pandemia, fomi, Porque bu bu entra zona ku carro ki bu distribui comida pa pa pessoas. Então, aquele aquele momento que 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 mim, mano, a mim sou todo aquele um cara meio simples, mano. A mim simples, eu gosto sentindo que um ele passa fome por um fio é sem erro. A mim simples demais. É por isso que naquele momento que uma coisa está começando a melhor, tá tá pior para tudo alguém. Não tinha fazer aquela distribuição e tra dinheiro e e, e da gente tudo aquilo assim, você entende? Você entende? A minha, a minha, a minha, a minha assim. Mas tem artistas que te, artista que tive muitos anos de carreira, que tive, que, que fica, que vive uma pessoa no sucesso, bro. Mais de 20 anos de sucesso, que faz nada para aquilo. E mim, pouco ano, tinha 2 anos de sucesso. Mas tra coisa, me bicho, pô, pô, mas me sentindo. Mas tá fazendo mesmo, caminho que te, é caminho, é caminho que tá fazendo mesmo. Coração de meu que tá pode, nha mano. Não tá conseguindo hoje, a gente tá sofre pancada, sentindo pancada. Você lá que, lá que, que, que é ponto, bro. Você entende? Mas você sente humildade, alguém. Ah, você sente. A mim, você saindo com alguém que é fácil, não sente. Só saindo com facilidade que, que alguém é, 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 é humilde, ou que aquele não sente, bro. Só de papel comigo, só de tratamento, então é se vou direito ou direito, sabe? Yeah. Yeah, mis por isso, eu sinto pessoas precisam e não de coração, mim cada para mostrar. E mim acabar com câmera para filmar. Alguém que sabe lá, que curte, curte minha som. Sabe na primeira andar desse filme, era no gênio, alguém se filma. Mas mim acabei com, eu curto minha som, eles gostam da minha som, eles olham. Eu só, poxa, mas que tá uma folha 2 anos de sucesso, você tá retribuindo tudo alguém, saco de arroz e saco de batata, leite, tudo coisa. Você entende? Mas é caminho, mano. Por isso você falou, é esse. É esse, nessa consciência, estou, é claro. Você fala, pô, puto, você tinha pouco, você dá. Nunca tá, não deve dele amor, não deve ajudar ele. Mesmo, você entende? Mesmo, gente de carro, de tudo, assim, tá falando assim, não, pô, o puto não dá, chama, não deve ajudar ele. Então, é nesse coração, ele se tinha mais, ainda tá mais. E senti mais, doutor, não dá mais, pô, Deus está comigo. Tá sentindo, mas Deus está comigo, mano. Mas a gente só benção na minha vida, eu gosto. Bom, eu só gosto, só confio na Deus. Pui sempre kel fé, luta, luta kontinua. So vida ku saúdi ki meste. Kel otu nu ta faze, mano. Nton, pensando nes ladu sosial ki bu ten, i aos ki odja pa situason atual en termus di presu di txeu produtu sa ta osila, sa ta subi. Presu di? Di di pon, di leti, di di txeu kuzas. Ai mi N ta atxa ma é ka dretu. N ta atxa tudu pobre, tudu pobre ta fla si, poxa, kuza ya subi, mi nha trabadju aves ka ta txiga pa Fin di mês, bu sabe, no, abo nos saláriu sta baxu dimás, kro. Abo kes kuza ki ia subi li, saláriu, úniku kuza ki ta subi é sô saláriu. Yeah. N ka sabe pamodi, mas i kuzas tudu sa ta subi. Abo kes pobri kada bês ta fika más pobri si bu ripara. Bo ki ki pobri ta fika más pobri, ma riku ta fika más riku, po pu riku, undi ki dinheru sta ki dinheru ta torna ben ben. I bo pobri ta kontinua más pobri i kuzas sa ta subi. Abo ki ke más pobri ta kontinua más pobri. Pamodi gosi si su ta kunpraba un un ólhu, un batata na 100 pó, kel la gosi ta fika 200, 300. Entende? Abo i aves ten kes pobri ki aves sa ta manxe sen pon ku deu. É fudidu. Aves ta ten un pur dia, un pur dia, un pur dia pa un almusu ka ta ka ta janta, torna li mas un pur dia. Entende? Kel-la é feiu, ma sa algen ki ten dinheru txuba txuba go. Txuba txuba go. Ma ta fitxa kel ta fla kes korason di maldadi. Kes algen runhu. Ma mi kel-la N ka ta konsigi pamodi algen ta sufri, ta txora fomi, agu ka tene ku el. Munti ta straga, otu ku el ta straga. Dinheru guardadu ta straga. Ma N ka ta faze un ason. Kel-la kel-la Diós ta bai Olibu pode ka mas sedu mas tardi bu ten paga-l. Diós ta ben doi. Bu sta intende? Pamodi kuze Diós ta bu ten paga. Bu ten paga. Bu ta ten munti dinheru ta guarda, algen ta pasa fomi, otu na baraka, nada bu ka ta faze. Nada bu ka ta faze pa bu tera, pa bu tera, mano, pa bu tera undi ku kria mesmo. Ten un di vez en kuandu, fulha un asi, ta ben mas txeu, pamodi bensu é di Deus. Bu ta tra un ki ta gosta faze un ason pa kriansas o pa pa gentis koitadu ki mora na baraka, faze un kaza banhu, faze un kuza asi, Deus ta dau mas txuba, txuba ta ben pa bu mai tanbe. Pa bu mai, bu mai tanbe senpri. Ami nha luta é nha mai. Pur isu ki N ta iluminadu, ki Dios ta ilumina-m. Bu ta oja nha prizensa na nha manera di fala, ma N ta fala-u ku bo di umildadi di korason. Kada bes ki N faze pa nha mai, Dios ta abensoa-m. Bu ta oja a otra fika, bo sa ta inveja-m, sabendu ki Dios ta ma bu ta kada bes ku inveja-m é mas ódiu pa bo, é mas Dios ta oja tudu. Dios ta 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 bai di bo ta ta da manenti. Nen ku kada bes ku inveja, abo é pa xinti orgulhu di un rapazinhu ki ben di bairu, di un rapazinhu ki ben di getu. Bu ta fla, no, el é ben di getu. I el ta faze pa gel pamodi a el ten korason bon ku Deus. Mi sabe si kada bes ki N tene mas, mas ki N ta djuda. Ya, so kel-la, so benson di Deus. Nton bu ta da pa resebe inda mas. E klaru, mi ta da pa resebe mas. Mi fla, mi sabe si N ta resebe mas. Ya. Ya, e isu, si ka sai ka tenta. Abo imajina si bu era prizidenti, kuzê ku ta fazeba? E, mo, mi si mi era prizidenti, mo, manu, N ta fla-u klaru, mi ka sa, N ka sa, tipu, ka pamodi ma N ka ta ten un vida stavel, N ta ten un vida stavel, ma pa mi N fika ku el ti dimas. Pa ke ku el? Ti dimas pa un algen ta txora fomi na un pratu kumida. Klaru ma kel-la N ka ta konsigi. Kel-la é so algen ki ten korason di pedra ki ta konsigi. Ami N ka ta konsigi. N ka ta konsigi kel-la. N ka ta konsigi. N ka ta, é ka mi mo, N ka ta konsigi mo. Ami N ta bo pensa ka N tenta ser mau. Pa tudu algen ki faze-m maldadi, N tenta fika mau ma N ka ta konsigi mo. N ka ta konsigi. Bo ora pode xatia ku bo ma N ka ta fika tropa ku bo. N ka ta konsigi. Mutu mansu dimas. Aves ta toma un kuza, ta bai ta panha nhas kuza, ta bai ma N ta dexa bai. N ka ta konsigi mo. N ka ta konsigi faze maldadi. É ka mi, é ka mi. Maldadi ka sta na bo nton. Ka sta na mi, kuru. Pergunta fla, si bo fosi prizidenti, kal ki atitudi, kel primeru atitudi ku ta tomaba komu prizidenti? Ami, nha primeru atitudi é djobe si tudu algen sta kume dretu, si tudu pobri sta ta kume. Si tudu pobri sta kume, agora N ta kumesa ben djobe pa ladu strada, djobe kili kila. Primeru nu djobe ladu kumida, bariga di algen, djobe un trabadju pa tudu pobri ki ta ten komu sustenta. Pamodi gosi N pode bai da un, N txiga N da un N da un saku batata, ma batata ta kaba ku Ma si N da un trabadju, bu ta trabadja, bu ta kunpra mas di tudu tenpu bu ta kume manu. Si bu ta kume para senpri, pamodi N ta da un trabadju. Mas abo si N da un saku batata, bu ta kume li li un simana, un mes ta kaba. Ma si N da un trabadju, bu ta kume para senpri tropa. Kila ki N ten di fla ku Deus, so kila. Ya. Kila ki é midjor atitudi di un prizidenti. Midjor atitudi é kila, jovens para trabadju, ou não? Abo si jovens gosta sa faze, sa faze essa lixo é pamodi trabadju. Ka ten trabadju i kuzas dja subi, es tanbe es ka sa ten more di fomi i bo ku el ta ba txeia bu ka sa da. Kal ki é bu múzika preferidu, Tranka? Nha múzika preferidu é Superason. Superason? Ya, Superason. Ten ta atxa Superason ten muita algen, pamodi munti fãs tanbe ta fla-m Superason ki é se múzika preferidu di meu. Ma ora un pasu é fudidu ganha múzika du anu, ma Superason é undi ki ta konta stória di luta. Di luta. I maioria, maioria manus ku sa ta oia oji ten tudu kuza. É manus ki ben di baxu, maioria. Ya, kes fidju mamá ku papá ku ka ki ka ta valoriza. El e atxa na mamá ku papá, e ka nem sabe. El e atxa di mamá ku papá e e ka sa luta pa e ten di ser. Ma maioria di nos tropas ki ben di getu, nos tudu nu ta ku orgulhu di kel musa superason, pamodi kel musa superason el fla e ta e ta konta stória dipôs di txora, dipôs di luta. Kel-la é nha stória mesmu dentu mi. Kel-la N skrebe-l kabésa flu, kel musa superason. N skrebe-l própi, N skrebe sô mintira. Ten uns dia ki N sta skrebe kel musa la, N fika ta txora, ta skrebe ta txora. Ta skrebe ta txora, nta obi ta txora guru. Água ta vazando di kel txubi, dipôs di txora, dipôs di sufri. Ya, oji ngen vense. Dá-nu un pedala. Dipôs di txora, dipôs di sufri, dipôs di pasa mal, oji dja vense. Nhos fla si nhos ta aguenta, ranka fulha na state. Ten orgulhu di nhos, é nhos. Presidente, ten orgulhu di nhos fã, pamodi es ki tenen li, guru. Yeah, superason, nton. Superason, ya. Superason. E tem muitos mais. Um abraço para tudo manos que superação. Nha mano, Denis, Denis Varela, e nós, mano. Yeah. Yeah. Bo, recentemente nós tivemos um noticiário lá praia onde que cerca de 40 jovens foi, foi preso. Bo, bo como jovem dentro de capital, dentro de praia, como que tu olha isso? É, tipo, dá alguns que estão lá, foi inocente, mas é que está que, que fazer crime também lá, você entende? Deus que tá dormindo, você entende? Deus, forma Deus que tá dormindo, tropa, você entende? Abo gosi se foi crime, bu ten ki ta paga pa kel ku faze. I bo bu ten ki ta ser, tipo, bronka i da gosi, ten ki ta aguenta bu bronka. Pamodi kuzê? Bo bu faze crime, faze muita algen mal. Ma ten kes ki ka faze mal tanbe, bu sta ntende? É kel-la. Agora, voltando pa kel kiston si bu era prizidenti, ki atitudi ku ta tomaba pa kes joven ki sta na krimi, pa ka sta na krimi mas? É, krimi es ten ki paga pa kes ki pa kes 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 pa kes ki es faze, es ten ki paga pa kes ki es faze, bu sta ntende? Ma dipôs di kes ki es faze, agosi tanbe nu ten un oportunidadi, un oportunidadi go di trabadja. Logo ku toia ku ke bandidu pa ter oportunidadi di trabadju di ten se familia o se ka ku komplika kel oportunidadi kela nen si manda pa bu si ntende kela dja bu si ntende dal un oportunidadi di trabadju ka paga kel ku nhu fazi bu si ntende bu ta dal un oportunidadi na vida pa ten se familia pa prega palavra. Tanbe sa kontise alguns situason na Cabo Verde ultimus tempu txeu jovens sa ta imigra sa ta bai vive la estranjeru. Nossa! Nha manos na casa si nhos atxa un oportunidadinha nen se un gretinha por visto hoje manhã spadja ko nen ko spera dos bes dja sa na brinkadera awo sarudo rapa rapido mama rapido dexa maleta preparado so por visto ma mi kantu por visto salta rakama ami sarudo Salta fla, ui, di meu dja ranha, mãe. Di meu dja ranha. Fla, velho, mas mi ka acredita. Ka ta durmi, nha mano. Ka ta durmi. Ka ta durmi. Un visto ki N puru. Ka ta durmi, nun sono. Mano, ta tenta durmi, N ta torna korda. Na avion, N foi ligadu dentu di avion. Kantu N ta primeru avion, foi ligadu. Ka ta, tudu algen ta deta, ta deta, ta kuri kabesa na avion, ami N ka ta deta. 4 ora pa N txiga Tuga. Kantu N fika dentu Tuga, N juelha. Na Merka tanbe, kantu N txiga, N juelha. Ô, serodu. Juelha txuba txobi dinheru ta txobi di tudu stilu vida ta muda di tudu stilu Você entende? Você entende? Então na, na, na CV jovem que ta consegui tem kel, kel riqueza lá que ta fla ali. Na CV, ao xixante, onde é que zemo? Bom, ta trabalha 50 anos e nunca ta compra um casa com um carro, né? Isso não é brincadeira. Kel salário mínimo li, ao salário mínimo é quando paga despesa, nem ka ta txiga, mo. Ao nem ka ta txiga, ao ka ta kume, pa paga despesa, pa fika sem nada. Yeah. Se fica ku ganhos, pa bati camisa, fica txon. Ou só na brincadeira. Ao salário, ao salário, salário mínimo é quanto? 12, 15, 3. 3, imagina, ao que paga renda, dá 10 conto, paga jardim de menino. Você nem paga jardim de menino, paga renda, paga jardim de menino, e nem tem luz com água que você deve. Au, au, de onde? Barriga agora. Eu esqueci de barriga. Yeah. Barriga de boca de menino. Ah, é claro, mas aquele é uma casa direto. Mas o guinte, mo que tá. A mim ainda que tá de mira, mo que guinte tá consegue, mo. Yeah. Eu pensa, mo que tá consegue, foi guinte tá safa, mas safa, safa dentro do sofrimento. É claro, mas aquele mesti, mesti credo. Ah, bom, que tá conseguir, babo. A Antes de mim, ser artista, antes de a mim, a mim tá na rua tá pedindo, tá, tá lavar carro lá calul, coisa vindo descomados, antes puto. Mas depois começa a dar na obra, começa a sentir tá morre. Mas a obra que ela carrega, coisa, sentir tá morre. Dia na formação lá, começa a pedir empresa, está pondo na trabalho, pintura, põe forma na parte de pintura, começa a pôr luta, banha obra, aquele que lá, que pintura que está, pô, pintura tá passando de vez em quando. Mas que tá dia nova, minha servente, minha 700 escuro por dia, carrega bloco, carrega pedra, luta, te diga ali, brum, começa a estar em estúdio. Ainda tinha dinheiro para estudo, 500 pó, às vezes ainda divide, ainda da tropa, 500 pó, ainda fala, ai de meu, você qual é? Fala assim, ele de ponta trazer aquele outro. Poku poku N xinti ramedi konu txiga mi so ta pika paredi li ta rafal grasas a Deus dja li ka ta konta mintira li ta rafal xamada primeru xamada foi show foi show la kampu di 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 Vila Nova dipos ki mi anda li nsan pum xinti kes kes ka ta pun kanta ka ta pun kanta pamodi no ma sta kanta ultimu fla nha bo si pudi ser bu dexa kanta el fla no bo ki sta speradu ku ami N ka sabia no fla no bo ta txoman li ta Pa mi nkanta di Vila Nova, brr bu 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 sa bu nkanta No spera bu bora Kantu ma kanta mundu ta kanta nha son Ramedi kor, ramedi di kor no we Trankas, trankas, mundu sta pega-m Nkanta kel son na 4 ben Fla, oh kuza dja kumesa da Fulha nha responde 500 di xau Mo? E na! So kela? E so kela! Ami kela era munti dinheru na mi kro Ami ta pegaba 500 pó por dia Mi andaba 2 ku 500 5 dia di trabadju ta fla-m so kela Bo kel é munti pa mi ki ami é milagre ki foi kel milagre fi kuza kumesa da brrr xe chamada ku no fasi kantu ta como fla mo kantu ku da mo kantu ku da kel la brrr bora fla ta dan 5 kontu fla 5 kontu fla mo nta larga gosi larga kuza kumesa txobi kel kel chamada ra kumpanheru chamada ranja manenja logo pa responde na chamada mi também ka tinha muito conhecimento Deus também txiga li iluminam txiga na riba di un manenja Bon korason, el fla si, Oia, N ka trabadjau nada, N sa ta responde-u so xamada, bu sa fia ku bu 100%. Tok N kumesa trabadja, N ta kumesa ta dividi pak. Ma el fla si, Timenti bu ki sa kanta so ku Ramedi Konu, a partir di ba bu agora nu kumesa e faze kel investimentu, nu kumesa trabadja djuntu ku DNA. Ma mi, a partir di kes mumentus ki staba, N atxa Deus ki da-m kel algen, DNA, mi N ten barel, e fika ta da-m nha paka si, mas ta txuba, kumesa txuba, N txoma-m pa N ba pika paredi, N fla, Pika paredi go, yo Tony. Txuba, txuba ta txobe, mi sa pika paredi. N fla, ai, diskulpa-m go, ma, gosi kuza sta barral. El fla si, bu sa larga trabadju? N fla, trabadju no, ami N sa na trabadju tanbe. Kuza sta kore-m, ma sai pa li, dexa-m. Se bo tanbe, nhu ta voa pa la. Txuba, txuba, Subi na, subi di, subi di vida então. É, dia, não, eu, coisa estava melhor. Um yeah. dia não tá ganhando 5 dias de trabalho, você não. Yeah. Isso, isso, isso tu hoje bu luta, bate, bu mudança. Não luta, tá? Nunca barra luta não. Yeah. Eu não queria, minha benção aquele próprio, eu sinto orgulho de olhar com uns jovens assim. Agora alguém que tá invejando, então é alguém que conhece a história. Alguém que conhece a história, tudo alguém que conhece a história, aqueles que alguém que tá invejando. É kes algen fudidu, é eu gosto só pa kunpra un sapatu i algen ta inveja-u. Abo gosta pa txiga, abo pa xinti un gosta sima un spedju, pa odja un spedju, pa odja un algen ku ta fla sin, kel-la é algen ki N pode djuda, N pode sta na se ladu. Ma bu ta tenta, bu ta krê inveja-l pa kaba ku el, nha manu. Kel-li ki é nos mal di nos kabuverdianu, nos mal é kel-li. Alvês bu xinti inspirason nel pa ser ma el ô más ki el, ma bu sta ta tenta toma-l kel ki é di sel pa faze-l mal. Kel-la ki é nos mal, úniku nos mal é kel-la. Ago Dios ka ta dexa pamodi mi é un putu liminadu, sinhor, mi é un putu di Deus, un putu ki senpri ta kridita na Deus i senpri N ta reza, sinhor. Mi óras pode faze mal, N ta faze-u ben, Deus ta dumina más txeu. N ka ta fla Deus, sinhor, kel-li ki é nha bensu. So bensu, tropa, so bensu na life, man, so bensu. É nos, otu ladu tranka, bensu, bensu. É nos. Ami N ten so bensu, N ten di li un anu N ta atxa kel gol i otu stilu, fé na Deus. Oh, no. Amén. Deus ta kre. Nton, so bensu, so na N Ago, un pergunta. Si múzika ka da más? Ah? Si múzika ka da más. Por isso ki N sa ta luta ku otu ladu tranka. Bu ka sa intende. Otu ladu tranka, bu ka sa intende. Yeah. Aí, pô, então, então é ku otu ladu tranka. É lá ki N sa fla otu ladu tranka. Pô, mi ka sa pensa só na múzika para sempre, não, tropa. Mi ten ki ta ten investimento, ki ó ki múzika sta, N ten investimento, ki ó ki N sa vovó, ki N sa xintadu, N ten kuzas ki ta da-m. E ka un, ka dos, até. Por isso ki otu ladu tranka. Nton bu ka sinti internacionalismo. Eu tu menti, guru. Eu tu menti. Nice, nice, nice. Yeah, yeah. Eu me desejo tudo sucesso, mano. Desde o início, acompanha. Por isso que eu valorizo. Sabe, yeah. sei o percurso. Porque às vezes, às vezes na nossa forma de ser ou de forma imatura, nos fazer algumas criações que podem ser controverso, ou pessoas podem criticar, ou pode ter coisa de critica. Não, tem claro, certo. Mas, mas muita reconhece, mas, mas, mas bu leva, mas bu supera, mas bu ka desiste. Yeah, entende? Yeah, Pode deixar de subir palco, onde que bu estava confirmado, hum. entende? O meu nome tá sai. E, mas também hoje eu te levanta um prêmio que é mais cobiçado dentro de Cabo Verde. Ah, é, aquele prêmio, né? Cobiçado. Falando de que lá, ainda nunca fala sobre isso. CVMA, canto levanta prêmio do ano. Emociona, mano. Emociona, ainda consigo papia. E gentis leba-l na un kuza ki ki ta ri, ma mano bu pode ta ri, mano, pa mi N ka ta konsigi papia tãu sériu, bu ntende? Ma mi xinti frenti prizidenti ku ministru, N toma kel midjór prémiu frenti mundu di artista, ma dentru di korason panha-m di surpreza, mano. Xintindu korason xinti la petu xinti un odja ma n'ten komu da mas xinti tomal manu manu é un prémiu kubisadu i muntis kritika ma n'ka meresia ma Dios odja ma n'meresia so di nha luta Dios ta dan kel prémiu la o mas ki kel prémiu la xinti di fora músika so di nhas luta so di nhas vitórias. I N sabe ma N merese-l I povu sabe, kriansa sabe Mininu kantu nkaradu prizenti Pasa uns dos, kuatu prizenti nkaradu Mininus kumesa txora Kumesa ta txora na kaza Sabe nha ama ka sta da-m prémiu Na final kel midjor I N oia alguns artista ki kumesa ta txora Ya, un abrasu la pa Jocelyn Txora djuntu ku mi Ya, un abrasu Jocelyn Txora djuntu ku mi nha vitória si, manu I gosi otu ladu tranka otu mentalidadi si tranka ki nhos ta ben odja di tudu stil ma eu tranka mi nsa ben da stória nhos resposta so ku trabadju nen ka sa ben txetxetxetxetxe ya gosi projetus para frenti grasas a Deus obrigadu se minha luta kontinua nu sta na strada un abrasu da ta dizeja nhos tudu susesu du mundu i N tene muntu projetus show tanbe inda nu ka fala del nu sen fala di show tanbe. Normalmenti CVMA kuzê ki pasau na kuzê ki pasau na kabesa kandu ba ta resebe kel prémiu? Na perkursu ku ba ta. Irmon, ami nen ka sabe, si uma kuza bum! Da-m na petu, mi fika ta gagixa kuro. E, ué, love kuro, so love, so love di fãs, amor, é un kuza ki ka ten splikason, é un kuza, un benson ki ka ten splikason. Bo, N sabe ma txeu, ma tudu artista, maioria di artista ten sonhu na ganha kel prémiu la, ué. Ganha-l na 2020, ya, Deus da-m el. Rapazinhu inda, ué. Abo, sima ta Pa ser más novu própi sa ganha kel prémiu la pa ser mi, N ka sabe go. Pa ser más rapazinhu i artista más jóven ki sa resebe kel prémiu di midjór múzika la, axu na Kabu Verdi, axu ki é mi. Axu ki é mi, ya. Axu ki é mi, N ka sabe go, ma axu ki é mi. Sima ta fla, N abri porta pa es kamba, dipôs, anu dipôs, Staba la un di kes ki nhos kumesa djuntu, MC Prego Prego. Na, di Prego Prego ten atxa tanbe mi, mi. I txeu algen atxa mi mereseu. Meresia go, meresia. Mi ka ta atxa, oh, mi ka ten nada kontra el, mi ta dizeja tudu susesu du mundu. Yeah. Pa nha korason, na nha korason, ma pa tudu, man, pa tudu, N ta kre pa odja-l dretu, N ta kre pa tudu susesu du mundu. So mi ka ta kre tanbe pa el machuka-m. Zuni, ami ka ta asetou tanbe pa machuka-m, pa masara mi, keli kela. Mi ta kre so pa ten pa ruspeta-m tanbe, zuni. Zuni, mi N ta atxa tanbe es debe daba el, zuni, mi debe daba el se se prémiu. El meresia tanbe, alén ser un prémiu, el meresia na kel, na kel Na kel iventu. Na kel iventu, na kel kes kategoria ki staba, el meresia nen ser un prémiu pelu menu pa N ngonaba el, el meresiba. N ta atxa, na nha vizon, N ka sabe, ma N ta atxa ma el meresia. Si ten ka ta tra kel ki ten, zuni. Kel-la ki N sta fla-u. Ten un pesoa ki bu ten un jestu i ki é natural di amor, ki é bu mai. Não, klaru. I senpri bu ta bu ta bu ta bu ta mostra ao públiku karinhu ki bu ten pa el. I pesoas di repenti ta fala di mostra ta faze isu pa isu. Pur isu N ta fla, mi pa si kumesa ta fika djuntu ku nha mai ku sénas ta kuza, N xinti nha vida ta muda. N xinti nha más kuzas ta ben, N xinti más bensons ta ben, N xinti más iluminadu, N xinti. I vidas tudu kuzas ta muda bai pamodi kuzê nha mai mai é mai Entende? Kantu bu da bu mai bu ta ganha más txeu kel-li ki munti rapaz ka sabe munti truki ki N sa ta da-s pa es pega es ka sa pega Au primeru ki ta djuda é bu mai ku N sa da-s munti truki pa es pega es ka sa pega Entende? Bu mai é bu suporti bu mai ki sta na ku bo na tudu momentu É bu mai ki ten sta ku bo na fronta é bu mai ki ten sta na ku Pur isu ki tu munti rapaz na kadia la ki más ki maioria bu ta bai bu ta pergunta é kuzê é mai ki sta la ki ta djobe. Entende? Bu mai sta ku bo na tudu momentu. Por isu bu ten ki ta sabe ma bu suporti ma é bu mai. Bu mai, entende? Ma bu suporti é bu mai ku bu fidju. Entende? Nen mudjer ku do. Nen mudjer, é bu mai ku bu fidju. Bu sta senti pa ta djuda-s. Ki si un dia bronka da, bu ta kóre pa bu mai ku do. Kel-li so fala ki N sta da es pega, mas ka tudu algen ki ta pega. Kes algen más pértu ki ta pega. Zini, bu mai ku bu fidju, un dos dia bronka ta da, ko pensa ma mudjer sta djudau, ma amigu sta djudau, ko pensa ma nada no, ma djuda bu mai ki un dos dia bronka ta da, bu ta korda pa bu mai, bu ta atxa bu mai ben sta, ta txeu ta fla nau, pur isu ki N djudau mama, bo nha sabia mundia kuza ta da ka sabi, é bo ki ta djuda mi, bu mai gosta di bu ta djuda-l, bu ta pede, ta sta na porta, ta faze tudu pa bo, ta advogadu, ta tudu kuza. É pur isu ki nu ten ki ta djobe nos mai sénpri pa nu djuda i bensons ta ben. É pur isu ki bensons ta ben pa mi. Kel-la ku kes atoa, es ka sta pega, so benson. I si, pa luta kontinua. Amén, nha mano. I gosi, mo ki bu mai ta odja-u? Ke odja tanbe pa bu perkursu? Klaru ki velha ta gosi, sima N ta fla, nha mai si gostaba di mi antis, gosi go ke ta ama-m. Xa N fla-u. Gosi é mi ke ta konta ku el, ke ta konta ku ningen mas ke ka mi. É pur isu ki é so benson na nha vida, bro. Ntende? Ka ten ningen di konta ku el mas, gosi mi. Yeah. Eu acho que também é tão louvião, mas eu nem digo lá E esse é orgulhoso de, de percurso? Claro que é orgulhoso. E cada vez fazer mais orgulhoso para morrer, você trabalha mais. Você entende? Você trabalha mais para um olhar mais feliz ainda. Cada vez para mais love, para minha mãe, para um para um olhar mais direito. Esse negócio é por dentro de casa, graças a Deus, ainda não sabe, mas tá por mais casa, ainda tá bate fazer projetos. Bom, projetos que estão se fazendo bem, mas fazer projeto, mas nem tinha minha mãe de casa, e eu moro lá, então isso tá só para terminar. Aquele é o sonho que só falta para realizar? Para realizar um grande casa para minha mãe. E, mas casa, já não começa a fazer, que já está a morar, e tem que falta duas coisas, mas tá terminando, tá fé Deus, de limpar no fim, não tá terminando. Outro lado, tranca, tá jurou terminar? Outro lado, tranca que se vem ajudando, bênçãos que se vem ajudando. Outro lado, sangue que se vem ajudando, termina a casa. Minha mãe se vem ajudando, se vem ajudando na minha percurso, se vem ajudando ser um jovem responde, também ajudando muitas coisas. Para morrer que este não trabalha para isso. Não trabalha para isso, que eu então gente levanta minha minha que sou então levanta minha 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 e tá levanta minha minha taça, tá levanta, tá ficar vitorioso. E, e, aquele momento que você passa ali, que também ser vitorioso. Para morrer que tem vitória sem luta. Yeah. Sentindo? Yeah. Agora, falando de, de shows, uh, tem, tem acontecido, tem, tem havido proposta de eventos, como é que você está a nível de agenda? A viagem, vou falar de eventos e eventos, graças a Deus, amanhã tá viagem. Yeah. Amanhã tá viagem para Stanley, tá fazer show na Bikini Beach, depois de Bikini Beach no tinha, no tinha, no tinha Alemanha, depois no tinha América, Portugal, Luxemburgo. Graças a Deus, eventos, escusa, bem tempo de eventos. Depois que lança respeito, já iam fazer teu convite, graças a Deus. Isso só na certa, manente. Me que só fazia certo negócio. Yeah. Yeah, tá certo, mas tá marca data na agenda. Yeah, graças a Deus. Cena está também, também foi só vira com saúde, tropa. Yeah, só vira com saúde, que eu tenho que estar buscando, muita luta. Yeah, para benção, mas para chua, chua, sou benção, sou benção. Também dar um abraço lá para para Mano Goi, que fazem videoclipe, grande videoclipe de super, e de, de respeito, graças a Deus, que foi ele que confia em mim também. Não tinha com o projeto, e tinha confia em mim, não foi assim. Um abraço lá para para o vídeo. É nosso. Cantar no respeito, lá, só para alguém entender. que você Respeito, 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 tranca fulha, respeito, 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 tranca fulha, respeito. Se tem muito show, eu vou te uma tranca. Eu vou te uma tranca. Se quer para borrota, eu vou te uma tranca. Se para borrota, te uma tranca. Nem abre porta, banho os cama. Abre porta, apanha os cama. Número 1 de Merca França. Número 1 de Merca França. No way, no way. Papai de bola, quem aquece. Rei de jogo, mora Messi. E quem sabe nunca esquece. Me entendeu, me tem mestre. Talento vivo na frente. Ai, não, não. Minha abre porta, banho os cama. Abre porta, apanha os cama. Então vai porta para porta. Então, então. Yeah, por acaso, depois que bu, que bu bem, que, Bota- yeah. que, bu, que, que, que bu acredita na boa e bu consegue tá, con- tá realiza bu sonhos, bu, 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 bu viaja para Portugal, vai dar show ali, dá show lá, bu compra bu carro. Yeah. Que as, que as Bu- maltas ah, jovens, hoje, ah, mas espera. maltas jovens talento também que acompanham o percurso. Alguns conseguem traçar bu, bu, Minha percurso, yeah. percurso. A mim depois começa a fazer arranja cenas, começa hoje assim. Yeah. Mas ainda, pô, mim bom não foi projetos, cru. A mim Existe- bom no projeto. Existe, você acredita, mas existe um, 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 um percurso musical na Cabo Verde antes e depois de Tranca Folha? É, então, então acredito. Uma, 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 traz aquele marco. tu- Não, me traz marco. aquele lado de despedinte. De, Yeah. de, de, de despedinte rápido, arranja carro rápido, arranja casa. Por rapaz, que esse- naquele momento que eles arranja, eles arrebenta. Mas mim, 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 chica começa a arranjar carro, arranja projetos, é louco, amor. Mim sempre que terá para sempre, cru. Yeah. Minha sempre a música terá para sempre. Eu gosto, tio lança um som, pega, por aspirina, vou fazer cenas, louco. O de fama é que é para sempre, não, cru. Que eu penso também para sempre. Meu homem é que é para sempre, por isso começa a aspirina. E o rapaz hoje também começa a fazer. Por isso que tudo mais, gosta, você também, arranja carro, traz aspirina também. Inclusive, uh, Seba, um grande esperto também lá para a América. Seba é inteligente, também Não, foi de tudo isso. Não, Eu fazia bater um show entre que ele é babô, uh, prego, prego, a missa com dizer. Então, nenhum stress que tive aquele percurso, sim, e no momento eu estava em auge. Então, Não, não, não mudou, é quando dizer arranca carro, sou benção, prego Yeah. arranca carro, sou benção. Yeah. Sim, tudo rapaz, eu me muito arranca carro, sou benção. E mo, e mo que Tudo foi aquele sim. show, aquele show de stress Sou lá, benção. lá, lá América? É, foi top, mano. Foi, foi grande estratégia, pô. Você vai um abraço, pô. Você vai, pô, você vai esperto, homem de visão, homem de marketing. Eu sei que o Zé que está nele, ele é visigolo. Às vezes é falha, cara. Não, ele tem que ser falha. Tudo ele tem que ser falha. Ele tem que ser falha. Tchá, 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 tchá. De entrar em tu bagulho, bagunça. Mas esse é pra tropa, ele mandar, ele tá discutir com ele pra não sei, mas ele tem que dizer que ele tem esse lado bom, pô, é bom também. Ele é bom de marketing. É bom de marketing, tá fazendo. Nha, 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 cada dia se publicidade. Ele é papai de bola nele. Kel-li tudu ómi ten ki da-l pamodi ten ki ruspeta-l. Ka ten ningen, Seba ki ta manda. Nen José. Ô sta dodu, Seba ta kumanda terenu mo. Ô koi ma mi ka ta diskuti ku nha Seba. Ô sta dodu, nha irmandadi, abrasu da Merka é nos. Foi, foi segundu bes ki bu ta ba pa Merka, ka si? Sugundu, foi, ya, primeru bes ki mai foi mi so, mi da tudu barotadu, pam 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 pam, gentis ka dexa-m sai, N sai pa janela, karu, kuza, tu txuba txubi, gentis spanta, merkanus kumesa spanta, kel-li ki é artista, dipôs nu torna bai ku di três, pum, nu torna da pum pum pum, tudu kuza kóre sértu, gósi N ta torna bai na maiu, na maiu ki N ta bai dia 27 ki ten xou, N ta bai dentu dia 20 di maiu pa Mérika, tanbe N sta bai djuntu ku Kino Cabral, nu sta bai fudidu, so fudidu, so ku artista fudidu, bandas, kuza di, ma kel-li é festival mesmu. Grasas a Deus nu sta ta trabadja pa internasionalismu, pa nu fika kada bes más fudidu. Ya, gosi más prujetus, ku más responsa, sim, é sima jugador, sim, sima jugador. Dja nu fala di- Disiplina. Dja nu fala di dos, Ya. dos nomi ki, Ku ki disiplina, di mutu disiplina. Ya. Nu ta fala do, dja nu fala di dos nomi em termos di MC ki sigi o percurso ki hoje sta ta, ta brilha também no mundo di Rapaz, un música. abrasu la, N ten ka ten nada Ten kontra algun- nhos, é só love ki ten pa N fla nhos. Ten algun ki, ki sa ta disponta ki na mundu ka odja si ki bu ta atxa ma ten grandi talentu i ki pode entra na kel onda si ki bu ta odja? É, ten munti, ten munti ma e ka atxa xansi go. Yeah. É kela, e mas sta na perkursu, é pa perkursu, é pa ka disisti ma. Mi tanbe N tinha nha perkursu, mi, mi tanbe N ta odjaba rapaz ta rabentaba, mi tanbe sa la li na txon. Ma mi N sabia ma N tinha talentu tanbe ki N ta fazia tanbe. Ma kuzê, ke, kada kuza ten se momentu, ten se tenpu. Bo si ne, rapaz sa ta rentaba, mi sa la di baxu nen konxen, ma kalker kuza tu kuza kuza ku se tempu mano. Kada kuza se tempu, si di bo, si di bo ta i si si bu ten di bo di bo ta ben da, ko fode, so bu luta pa ka disisti di bu sonhu. Sim. É perkursu. É perkursu, ta fai perkursu. Só li, só nu sta li ku MC Tranka Fulha. Ele ki sta ta trabadja otu ladu tranka, novu, novu álbum ki sima el fla, brevemente sta ta sai. Nhu suporta. Nhos fika atentu. Ruspetu dja sta ta toka. Nu suporta, nu partilha, nu da putu mural pa putu merese. Yeah. Sa nu da putu merese, putu é un é un spedju pa muntus ki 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 ka txiga undi ka txiga. Pur isu nu suporta kenha ki nos atoia ma sta na bon kaminhu, nu suporta, nu pintxa i nu da mon pa txiga kada bes más lonji, nu partilha senas, nu da mural pamodi e merese. E merese ben di bazi, merese. E nu ta xinti, si bu xinti ma e merese, bu partilha sena, si bu xinti ma bu merese. Enorme, ma a luta continua so benson di Deus. Jah bless. Tranka o ki odja bo tranka mininu pikinoti. Pikinoti. Pé na txon, kantu odja ku pé na txon. Na, pos, na restaurante, ta djoga garrafa, ta bende na ladera. Mo, kela ki era bu trabadju. Abo eu, então, bu kumesa dez. Mi ta bende saku, garrafa, tudu kuza, guru. Abo então nga fla, ma eu ka ten noson. Mo ta anda praia interu, ta anda praia interu ta djoga garrafa, kes garrafa ki ta pudu grogu. Nta bende la Belmiro. Eu pensa pa N fla-u nha prusesu. Mi N fla-u nha prusesu gosi li nu ta Konta-nu. mundu ka ta finda. Konta-nu di forma asi, resumidu É, bu stória. ru- Ti- ru- ti- ti resumidu. oji. Sin Ya. tranka fula un mes ka tinha como skola ka sa ta da keli keli kela, brr sa ta reprova so di falta un sosa ku makakus bedju tanbe fika ta juga ma trankilu joga tota juga play ka ta skola ka ta studa ta da TPC ka ta fazi brr kumesa skola fika ta nda bai ti un anu ti metadi pum falta. Dja kai un. Torna bai ti metadi falta 3 anu brr na rua. Ka vera ka kondisons ami na rua. Ta djobi garafa go pa bende, bende garafa, bende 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 saku brr kuzas dipos skola ka da ba obra ba serventi di obra. Dipos di serventi N fika ta serventi N faze un formason la di pintura N kumesa prende pinta pintura N ta kati kati pika paredi pika paredi brr kila N kumesa ta ba studiu. Mi N kria mas tudu, studu, mas tudu, N ka tinha nha pa studu, N ten ki ta bai si na levi levi, na El Guerreiro, grasas a Dios, N pidi-l, N fla El Guerreiro pa grava un son si, kel kila, el da-m mural, N da-l 500 pó, kel apoiu na 500 pó oji dja torna milhons, grasas a Dios, Guerreiro un abrasu da, Lilmaro tanbe N txiga nel tanbe, el abrasa-m fixi, el da-m abrasu ti ki Asi son rabenta, son rabenta tranka fulha muda di vida, muda di vida perkursu ata kuza i mi nka dizisti nkontinua ta fai senas i oji nsta undi ki nsta nha mano nganha midjor premiu di CV nkontinua ta luta i oji nsta li na luta otu ladu tranka ku otu mentalidadi luta kai ma es kes luta kai luta labanta torna kai asi. É kes luta, luta kai, labanta, torna luta, ka dizisti di bu sonhu i sabe kuzê ki krê, torna kai, odja pesoal la di riba si ta foi trosa, torna labanta go, bu ben go ku otu ladu, tranka bu xaba kes tudu pesoal ki nhos ta mê so finjimentus, bu trabadja go bu subi si. É si, ya, inda na luta inda, kre ki sta sa bensu. Brabu, brabu. Brabu, si. Abo, oji bu sa, bu sa, bu sa. Bu sta ku família la pa Fransa. Graças a Deus. É la Nice, ka si? É la Nice, la Fransa. Um Mo, mo abraço Nice pa é modi? Pa nhas família, abraço. N ta ama nhos dimás. Nha filha la, Ciara, love bo. Ciara, n ten un filhu fémia. Yeah. Ciara, di 4 mês. El ta parse ku bo ou ta parse ku si mai? Parse ku mi, bro. Mininu ta parse ku mi. Dipôs ki n ten un filhu fémia, el própi ki ben pun torna otu ladu tranka. Yeah! N sa kel tranka di pinta papel, kili, kili, kila. Ma dipôs ki n ten un filhu fémia, mi n odja ma, ma n ten ki ta ruspeta. Tudu algen ten ki ruspeta mudjer, ten ki ruspeta vovó, ten ki ruspeta mai, ten ki ruspeta filha. Pur isu mi nton otu ladu tranka. Kel-li tudu, tudu ta faze prusesu di otu ladu tranka. Ta pasa ta mostra tranka fulha di otu algen, otu tranka fulha otu algen. Si dipôs ki N ten un filha fémia, ki N ta ama-l dimás, kel-la ki pô-m más love. Pur isu ki N fika más love si, más love, más más responsável. Ku más maturidadi si N ta ruspeta, N ta mante sénpri si Otus ti N ka pode dizajera mutu na sénas Asi, otu ladu si, bu sta Grasas a Deus kuzas sa ta bai pa kaminhu i N sa ta bai kuzas tudu kuza Grasas a Deus ki ta kontinua ta bai so si Ki Deus ta proteje-m di tudu mal si Tudu mau olhar, tudu odju runhu, tudu inveja Ki ta sta sénpri kes algen di bon korason na nha ladu Ya. Kela é ma. Tranka hoje é um pai de um menino fêmea. Menino fêmea, o tem um filho fêmea, o to é mindi ta muda, o to esse mindi ka ta muda força. O que tem responsabilidade, o to esse vira suka ta suka suka ta na bo, bo me que ta fala assim, você nunca vai na tara, não está fudido. Bo mesmo, na bo mesmo, ta sentindo na boca, mas você pode mesmo flow. Yeah. Yeah. Kusa que bu ta que bu ka gosta de de um pessoa e kusa que bu gosta de não pessoa. Eh, ami gosta di algen umildi, algen mansu, algen umildi mo, algen umildi gosta di su xinti korason umildi, si si su xinti ma pode djuda un algen bu djuda-l, di Deus ta da-u más txeu i mi gosta tipo su tene su ten tudu pa ka djuda bu mai, kela kela é ka fixi, sa ntende? Ô su ten un fidju pa ka djobe, kes kuza la ki N ka ta kurti, ya. Abo bu ta prifiri sta na pisina ô na mar asi ta toma banhu? Acho chato. Piscina, mano, piscina com mar, eu acho chato. É, a minha criança é tudo doce, creu. Tudo doce. Piscina é fixe, mar é fixe. Qual que tu prefere, assim? É, o mar é natural. Yeah. Yeah, mar é natural. Que eles são mar da condição na mar, mar é natural. Mas que aquele mar que tá se assim não, mar, mar que não se fala dele. Não se fala mar de sal. Kes mar de oru. Mar di Tarrafal. Mar di Tarrafal. Ah, mar di Tarrafal. É ka mar assim, não. Kes mar lá, ku pedra, ku... Não, mar ku ta na fineza, tá mar assim. Ku ta panha kes ar natural, assim. Yeah. Yeah, mar suave, tranquilo, assim. Não é de boa. Kal ki é bu kumida preferidu, o pratu si preferidu? Katxupa. Katxupa terra terra. Mi gosta kuza terra terra. Mi kes kuza di kumpra kuza di kes kuza di kes bakalhau, kes paiala, nka gosta. Pô, mi kria desdi mininu ku katxupa dentu kasa. Kria na fora, na piku, na geladu rama. Era so katxupa tudu dia ku deu. Ntende? Pur isu N vê kel visu. N ka ta kuza kes kumida, N ka ta atxa me, N ka ta xinti sabi mesmu. N ta xinti kuza, N ka gosta di kuza di terra, kuza di terra. Fijon, fijon, sapatinha, mi é bom na sapatinha, congo, e fijon, e katxupa, sim, ku nha kuskus ku leti, fidjos. Bu gosta di fidjos? É, acho santi, mano. Tudu dia N ta da katxupa di sedu, bro. Ma katxupa oji nu da un mi ku Danila, nu da un katxupa di somada, bon katxupa, katxupa mas xinti mas tera tera, kes katxupa di praia, katxupa, kes otu katxupa no di fora, katxupa di fora, katxupa praia, kes katxupa Ku midju gros kela ka ta kombina no ku Yo bro. Abo, tipo, kal ku ta prefiri, dia ou di noti? Ah, na prefiri dia, mano. Gosta sa prefiri mas dia, n kre po dia ten luz. Yeah. Yeah. Gosta que, que animal que só ta curti? Dura ka ben com animal. Animal, Sempre ta ben com animal. animal. Na tudo música se ben com animal. Ah, um animal. Yeah. Animal, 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 que animal que ta curti. Eu ben com cruxa, eu ben com com pomba, eu ben com Monti, mano. Assim, onça. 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 Uma onça. Onça, nha mano. Yeah. Tra que falando ali que você que nunca perguntou que tu que você gostava de desabafar. ali. Não, era, mano, que para nada, mas graças a Deus, sempre ó, que me minhas entrevistas, me senti, me senti à vontade. Yeah. A vontade, tipo, a vontade, ainda senti prazer de estar ali com o bo. E sempre fazia as entrevistas desde o início, foi um grande orgulho. Hoje estar ali na boa entrevista, sair de praia, só, só para boa hoje, entre aquele dia ali. Presidente, graças a Deus, N ta xinti tanbe ma bo é umildi, ma bo ten txeu di da inda pa praia. N ta xinti ma bo ten txeu di da inda, ma bo ta txiga undi ki bu kre. Ma bo ta txiga, N ta pidi Deus, N ta fla Deus ki pa dau so bensons tanbe pa bu txiga undi ki bu kre txiga. Pamodi bo é un jovens di luta tanbe. N ta xinti na bu korason, presidente, ma bu ten txeu di da tanbe inda pa sirbi. N sabe ma di li alguns anu ma ten atxau uma barel ku da. N ta kridita na kila, ma Deus un dia ta dau so benson. Muito obrigadu pa konvidan pa sta na entrevista li. N ta agradese nhos tanbe di kaza ki ta suporta tudu, nhas irmandadi. Muito obrigadu pa tudu kel ki ta suportan. Otu ladu tranka, N ta pidi nhos so pa nhos kridita na mi, manu. So kela. I kel otu mi N ta prova. Muito obrigadu, manu. Manu, é senpri un prazer sta ku bo. Pode sabe. É nos. Pessoal, nhos pode sabe. Dá um freestyle, pode sabe. Pode sabe, pode sabe, pode sabe. Mininhos, pode sabe. Nhos belina pode sabe ku Hamilton Levy. Tranka na beat sta li, eu sei qual é. Nos irmandade sempre, mano, sempre aquela postura. No pedi Deus para só benção na nossa vida. Pô, já já ntini muito hit também sei família. Nós ka ta acredita, mas ntini e bobo também odja. Nga sem fala ku bo, nga sem lada txeu. Nós ta odja, é nós, só benção nós. Só Amém. Nós fica atento então. Obrigado nhos tudo que ta seguindo, que ta sigui Pode Sabe. Só love. Um novo projeto li que sa ta acontece. Hoje não tem MC Tranka Fulha Graças a Deus, pa ben uh, pa ben bensoano, assim. Ei, mas você tá sentindo tá brilha, olha, só eu tá brilha. Na lado tranca folha, só benção, eu eu tá brilha. Já não eu sério, eu eu tá brilha. Tem que voar acima pomba, não? Yeah, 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 não, não. É aquele, aquele, é, é um job que acompanha essa carreira. Então, Floyd tinha que estar ali. E lá o que me deixou mensagem foi hoje que me deixou mensagem. E de cara e aceita, eu falei, Anilton, uh, não está na tarefa com bo. Então, dia cumpre, está ali com nós. E bom também que artista ou outros que têm outra história para querer conta, espaço está aberto e nós podemos sempre uh, entrar em contato, até entende? Uh, não tem sempre oportunidade ali para dar nós um vez e voz cá, e fazer pessoas com a história, a gente sabe e nós fica sempre sabe. Tranca, obrigado. Obrigado. Sucesso, mano. Muito obrigado, é nosso. Yeah. Abraço. One love. One love.